Diretór Jerál Estatístika Elias dos Santos Ferreira, tersa-feira ne'e, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hodi relata dadus estatístika sira ne'ebé Diresaun Jerál Estatístika publika ona, liuliu kona-ba dadus sensu agrikultura ne'ebé mak oras ne'e sei iha prosesu finalizasaun. Tuir Elias dos Santos, iha sensu agrikultura ne'ebé hala'o iha tinan kotuk, totál uma-kain iha Timor-Leste sa'e ba 213.000 resin, kompara ho dadus sensu tinan 2015, ne'ebé rejista totál uma-kain 204.000 resin. Tanba ne'e maka liga ho ita-boot sira hatene, ita-boot sira hein, rejistu familiár ne'ebé maka kada suku, kada aldeia, haruka hela mai nasionál, tanba dala ruma daudaun sei kompila hela estatál. Tanba ne'e maka ami mós presiza dadus sira husi suku sira ne'ebé mak haruka mai estatál, hodi nune'e ami bele kruza ho dadus sensu agrikultura ne'e. Dadus sensu agrikultura kan iha dadus uma-kain to'o nivel sukus. Tanba ne'e maka ita haree took nia diferensa ne'e to'o ne'ebé. Tanba ne'e mak Exelénsia ohin orienta, hodi nune'e ami halo brief ida mai para Exelénsia bele mós akompaña atividade sira-ne'e liuliu ba liga ho Covid-19, no mós liga ho dadus estatístiku ne'ebé mak publika. Ha'u seidauk bele fó sai dehan diferensa ne'e to'o ne'ebé, tanba ne'e maka agora ami husu hela be dadus sira husi mai ne'e kuandu kompila hamutuk ona haruka mai. Depois maka ami sei kruza fali ho sensu agrikultura nian. I tanba iha subsídiu ne'e mós ema rendimentu di atas iha 500 dólares ba leten ne'e la hetan. Tanba ne'e ami sei kruza didi'ak. Tapi ha'u hatene, ha'u yakin. I ita-boot sira mós sei fiar katak diferensa sei iha. Tanba ne'e ita hotu hatene katak buat ne'e liga osan, ne'e. Tanba ne'e às vezes iha uma ida família ida bele halo rua tolu. Ita la hatene, ne'e. Ne'e hanesan praruga yang tak asal mai, ita sei haree fali dadus sira-ne'e kuandu tama mai, ita kruza mak ita foin hatene didi'ak. Diretór Jerál ne'e mós informa ba Primeiru-Ministru kona-ba suspensaun sensu populasaun no uma-kain ba tinan ida-ne'e, no muda fali ba tinan oin, tanba Orsamentu Jerál Estadu la iha. Aleinde ne'e, Diretór Nasionál Administrasaun Suku Egas José Caetano mós hateten, Ministériu Administrasaun Estatál sei elimina dadus fixa família ba família uma-kain ne'ebé kada fulan ho rendimentu dolar 500 ba leten. Maske nune'e, iha sirkulár ida husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun kona-ba apoiu monetáriu ba uma-kain iha ámbitu pandemia Covid-19, parte esplikasaun kritériu no rekizitu iha pontu haat hateten katak uma-kain ne'ebé pelumenus ema ida simu fulan-fulan no regulár rendimentu boot liu dolar 500 labele hetan subsídiu dolar 100 ba kada uma-kain. Octaviano Gomes, Joanico Pinto, GMN.